qu'un bizarre destin préside à notre vie. La gloire lui refuse un trépas qui l'envie, et ses jours dans l'oubli, de moment en moment, s'éteignent comme un feu qui manque d'aliments. Voyez pâlir son front, voyez sa main tremblante, pour affermir en vain sa marche chancelante, chercher à chaque pas un repos, un appui. On dirait que le sol se dérobe sous lui, que la nuit l'environne, ou qu'il voit, comme un reste, deux soleils s'agiter dans la voûte céleste. Comme un génie enfant qui veille sur ses jours, Ada, sa chère Ada, l'accompagne toujours. C'est elle dont la voix, plus douce à son oreille, de sombres visions quelquefois le réveille. Ses yeux avec douceur semblent la contempler. Du doux nom de sa fille, il aime à l'appeler. Sa fille aura bientôt ses grâces et cet âge. Elle n'est pas elle, hélas, au moins c'est son image. Et son cœur, un moment par le bonheur trompé, oublie à son aspect le coup qui l'a frappé. À peine 16 ans, brillant sur son visage, de printemps en printemps ont amené son âge à ce terme incertain de la vie, où le cœur, comme un fruit sur sa tige où tient encore la fleur, au jour de la raison par degrés semble éclore, et par son ignorance au berceau touche encore. Âge pire, âge heureux des anges dans le ciel, qui forment pour leur âme un printemps éternel. Tu ne brilles qu'un jour pour les fils de la terre, alors que l'amour même, avec un œil de frère, peut fixer sans rougir son regard enchanté sur le front virginal de la jeune beauté, et demander sans crainte, aux lèvres de l'enfance, un sourire, un baiser, pur comme l'innocence. Ses blonds cheveux, livrés au vent capricieux, couvrent à chaque instant son visage et ses yeux, mais sa main enfantine à chaque instant les chasse, et, sur son col charmant, les ramène avec grâce. Sur lui de ses beaux yeux laisse planer l'azur, tels deux astres jumeaux veillent dans un ciel pur.